14 час толдыр салған ӱгренҷілерге правительство туразында паспорттарны пайрам оңдайлы читірер кибір узарадылча. Андағ улуғ хайығ ӱгредігде, спортта паза чайаачы киректе пӧзік чидіглерге читкен олғаннарға тӱсче. Пӱӱл чуртас тооза кирек ӧӧн-пічікті республика пазының холынаң аларға 24 оолах-хызыҷах чыылысты. Олар Ағбаннаң Хара Тас городтардағы, Ағбан пилтірі, Алтай паза Боград аймахтарындағы школаларда, ідӧк Хакас гимназиязында ӱгренчелер. Кӧзідімге, Дарья Тарбастаева пӱӱл кічіг чайаачылар городтағы ӱзінҷі марығда сыйыхтығ орын алған. Олимпиадаларда турыстығ араласча. Роман Кутюшев ӱгредігде дее, спортта даа чахсы чидіглерге читче. Республика пазы пайрамнығ чыылығ араласчыларын мынаң ары даа посты прай чирде чалтырама кӧзіт турарға, постың пӧгіннерін маңнаныстығ толдырып одырарға хығырған. Пістің ол сағыста мындағ мероприятиелер хаҷан полча, хаҷан ол піс палаларға ещё мотивация пар ӱгренерге, мағат, пу аймах чирде аралазарға, олар анаң кӧрчелер, мин сағынчам, хаҷан даа чыллар ирт парза, олар анаң килзелер тоғынарға пістің предприятиелерде, учреждениелерде пістің республикада, олар как бы ещё кӧп идерлер пістің республика мағат полызарлар, кӧдірерлер, анаң сағынчам, пу наипатриотический мероприятие пістің палаларға. Пӱӱл Россияның Конституциязы алғаннаң пеер 25 чыл таныхталча. Ана пу таныға адап паспорттар читірілділер Хакасияның иң хыйға, кӱстіг паза чайаачы олғаннарына. Пу тусха мындағ ӧӧн-пічікті 200-ке чағын ӱгренҷі алып алған.